Комиын вӧр выльмӧдӧм серти план тыртӧма 86 прӧчент вылӧ. Таво мӧвпалӧны пуктыны матӧ 57 гектар. Та йылысь висьталісны вӧр-ва министерство петкӧдлысьяс. Профессиональнӧй гаж водзын вӧр юкӧнын зільысьяс ветлісны Сыктывдінса вӧр овмӧсӧ. Шуам, тайӧ делянкасӧ сетісны Лӧзым да Пажгаса олысьяслы вӧр заптӧм могысь. И тані пуяс быдмӧны асьныс. На участках, где отсутствует подрост или его недостаточно, менее 500 штук, на таких участках мы назначаем искусственное лесовосстановление. Что это означает? Это означает подготовку почвы, в первую очередь, а затем посадку саженцев или ели, или сосны, в зависимости от материнской породы. Мӧд делянкаысь кералісны пуяссӧ ставнас, водзӧс сёрӧнджык пуктісны пожӧмъяс, унджыкыс ловзисны. Количество вырубленных площадей должно обеспечиться лесовосстановлением. В рамках национального проекта «Экология» ежегодно у нас определены объемы. На этот год у нас объем запланирован к лесовосстановлению 57 тысяч гектар. Сентябрь помӧдз вӧр выльмӧдӧм сигӧртасны, плансӧ кӧ вывтыртасны, позяс юӧртны регион йылысь страна пасьтала. Кольӧм во колӧ пасйыны, миян республика вермис «Ов вӧр» ставроссияса акцияын.